Coba dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang burung dara di atas papan. Biar dinamkan makanin tape. Siapa saudari di depan? Indra bangun Bang Faisal baru pada sampai. Tukang jamu ongkirnya kenceng. Bon kedondong di pinggir batu. Ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Kira aku pembantu lu bukan pintu tuh. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang, tentunya ada noni. Dari dulu diikuti tradisi. Saya kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Oh, sini Bang kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi, Bang. Bang makan sebentar di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Datang ame Bang Faisal ame orang tua berserta rombongan dengan segala hormat mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Atau tujuan abang mau diterima dengan senang hati. Nah, sekiranya begitu. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa seluruh tahunya. Kalau abang udah lihat kalian kemari, saya ingin tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya. Emang yang tadi dari awal abang belum jelas. Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada pagi hari. Kalau bukan lantaran pernah dari dalam gak bakal nih Bang Faisal yang digantang saya datengin kemari. Oh, udah Bang banyak. minum kopi di tengah hari jangan lupa pulang pasirnya. Kalau abang udah niat aja kemari, tapi saya karena dia udah ada yang punya. Waduh, gimana Bang Faisal? Balik. Oh, nanti udah ada yang punya. Terusin jangan. Ah, terusin jangan. Terusin. Abang ikutin pantun saya. Ceruk kuburan Cina. Ceruk kuburan Cina. Kuburan Islam saya ngajiin. Kuburan Islam saya ngajiin. Biar kata Pona dia udah punya. Dan kata Pona dia udah ada yang punya. Saya bersikeras tetap bakal jadiin. Saya bersikeras bakal tetap pokoknya. Tidak. Bagaimana, Pak? Oh, abang bekeras. Ibarat baju udah kepala basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata saya balik bakalan nanas, apa kagak nantinya Bang Faisal bakal mundur. Iya. Buset bang, ntar dulu masuk gedung sini nggak sebarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali gedung bohongi. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, kalau pengen dapetin Pona dia kudu ada apa? Kudu ada syarat. Oh, karena palang pintu Oh, kudu ada syaratnya. Waduh, Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deres airnya. Kalau emang abang pengen begitu maunya coba sebutin apa syaratnya? Abang kepengen tahu? Saya pengen tahu, Bang. Kasih unjuk bang yang namanya palang pintu. Hah? Kasih unjuk yang namanya palang pintu. Mau kasih unjuk palang pintu kayak gimana? Mana coba? Bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya kudu pelan-pelan. Terus? Bang, ayam malu sama arwah bang pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba Musik. muka cemong kayak dia, Bang. Ikan sempat jangan abang matiin. Hah? Ngomong emang abang, cepet abang buktiin. Musik. Tadi enak pengantin ngiringinnya. Masa gua kata bang monyet? Ganti. Apa? Sasabian. Sasabian. Ya gimana sih Sabian? Yang kayak gitu. Lanjut. Musik. Cukup. Lama mau sebentar, sama barangnya gocap. Aduh. Bang, ini doang. Lah, Wah, ini. ini buset. Lu ngomong mulu sama hari. IO ini ngajak ngobrol bang. Oh, jadi cuma begitu doang, Bang. Ya, bentar aja. Yang kayak begitu masih juga punya, Bang, kasih tahu. Pengen lihat. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu, Oh, bukan palang palang pintu. dana. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Ah, Kalau abang. abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Buktiin. Musrik. Musik. Oh, udah pasti. Weh! Set, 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 set. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan tuh? Palang pintu getar. Promosi. Begini, Bang. Saya kayak kudu main pukul, udah saya jalanin. Apa lagi? Ntar dulu bang. Kudu berantem. Bisa berantem bang. Waduh, jangan tahu Bang Faisal namanya anak Betawi selangkah dua langkah pasti punya pukulan. Ayo Bang jalanin. Yang mana? Mana jagoannya? Siapa? Ente jagoannya? Ah, ilah serem Iya. amat. Lah mengapa? Emang dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud ente? Bang, kalau bawa jawara yang bener jangan kayak orang cacingan. Jangan cacingan. Bang, emang benar bang dulunya rawe karena tempat pemancingan. Betul. Pemancingannya ada di kali pasir. Oh, begitu. Biar kate air kayak cacingan, tapi di gedung sini pakai naksir. Wow. Eh, Wah, pakai iya. nasir. Eh, lu ngomong tadi apa? Pakai nasir. No, tadi no mah buang muka. Bang, tadi malam tahun baru banyak orang cari hiburan. Maksud? Coba-coba rombongan aye diganggu, ntar muka lu aye bebesin dari comberan. Yang mau nikah siapa? Yang mau nikah siapa? Bang Faisal. Bang Faisal suruh berantem sama gua. Waduh. Waduh, jangan bang udah rapi begini biar ada yang nalangin. Oh, jadi gitu. Aye Ya, aja. gitu. Ente jago bayaran, eh? Iya. Lah buktiin, Bang. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Maksudnya? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh begitu. Ini hari abang gak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal mati. Musik. Wah, lumayan. Ayo joget. Lo joget. Nari kali lu. Ayo masuk. Pukul lu. Wah, laporan. Pelan aja. Pelan doang. Oh begitu, baik kalau begitu. Pelan aja. Nah. Urusannya repot nih. Bayaran nggak seberapa, muka miring nih. Aduh, aduh, mataku kecolok, mataku kecolok. Bang, kalau siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo kagak mampu, mendingan abang yang ngelawan sendiri. TPA, kalau Bang Faisal yang melawan bukan masuk pelamin, masuk penjara. Oh gitu. Lu. Ayo bang, golok tajam tuh. Lu kenapa jadi pelan-pelan, Toik? Slow motion. Pelan-pelan. Beneran. So, Cuman segitu doang bang jagoannya. Masih ada malas kedua. Lah, baik kawan. Mana jago-jagonya? Masih ada malas kedua bang. Masih ada kepala kedua. Yang mana lagi? Bang mantan di Palu, Ya. jangan lupa. Oh begitu. Bilang jangan lu bang, gak gampang dari mantan gua. Waduh bang mantannya. Bukan, gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet, gue geli mau ketawa nih, kayak lu kayak ketek monyet. Sama-sama. Nih, ces, ces, nih, ces. Nih, tuh, nih, ces, ces, ces. Waduh, Iya jatuh. Ah, emang emang. Udah yang lihat Bang Faisal cuma bisa berantem, saya pengen dengar Bang Faisal bisa ngaji. Bang, tenang bang. Yang namanya Bang Faisal, yang namanya ngaji, apa main pukul, emang udah kesehariannya bang anak Betawi begitu bang. Bang, paling enak gue bikin apel lagi kalau dicobain. Jangan kata cuma lagu sike, abang minta ngaji sama suntuk, semalaman suntuk Bang Faisal jadiin. Asal abang tahu Bang Faisal seminggu dalam masjid. Oh, dia ngaji Bang. Kunci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bagaimana bang? Soal berantem udah dilaksanain, soal ngaji udah dituntasin, apa lagi bang? Bang, cukup deh bang, cukup. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong ketikin. Bangga bukan sembarang bangga. Menantu kayak Bang Faisal yang diharap-harapin. Alhamdulillah kalau begitu bang, saya Bang Faisal sama orang tuanya sampai rombongannya udah boleh masuk ke dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Ya Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.